Proszę. Wspaniałym zespołem. Musisz powiedzieć całym zdaniem. Kulbaba jest wspaniałym zespołem. To nie będzie pytań w sensie. Bo nie ma pytań. Odpowiedzi. Kulbaba jest wspaniałym zespołem. Ale dopiero od 2014 jak ja dołączyłem. Wcześniej nie. Tak. Ale mimo to w tym roku obchodzimy dziesięciolecie zespołu. Czekajcie, po prostu Pięknie, nie dziękuję. To może ja powiem. Dobrze. Kulbaba to jest przede wszystkim grupa przyjaciół, którzy tutaj siedzą, którym granie dostarcza przyjemności ze sobą, gdzie realizujemy swoje marzenia muzyczne, powiedzmy to, co chcielibyśmy grać, to, co nam w duszy gra, to, co jakoś gdzieś się spotykamy po środku pod względem tego, co chcielibyśmy grać. I to jest to przede wszystkim, co jest celem tego zespołu. My po prostu chcemy grać to, co lubimy, to, co nam się podoba, chcemy się spotykać, chcemy spędzać razem próby, koncerty i różne inne takie wydarzenia. I wydaje mi się, że tym chyba jest Kulbaba. Czyli Kulbaba to różnorodność, energia, Kulpanowie i Kulbaba. Opis zespołu na stronie Kulbaba ma 8 lat i rok temu usunęliśmy z niego przymiotnik nowy zespół i właściwie od tamtego czasu został niezmieniony ten opis, więc jest troszeczkę zdezaktualizowany, ale tak. Ale to jest prawda, każdy z nas jest z innej bajki i najpiękniejsze jest to, że w momencie, kiedy się spotykamy, to coś takiego się dzieje niesamowitego, że przy połączeniu tych wszystkich, co Adam powiedział na początku, tego, co chcemy grać, tworzy się jakiś utwór. I chyba ten utwór i kolejny następny, który tworzymy wspólnie na próbach, jest tym, dlaczego gramy. Przy czym ten opis, który mówi o tym, że wychodzimy z różnych środowisk muzycznych i to jakby się kondensuje w nasz wspólny styl. Myślę, że po prawie 10 latach grania mamy już swój własny styl, który jest wynikiem tej mieszanki i już po prostu gramy jak Kulbaba. No ale też mamy ten wspólny mianownik, tak, którym jest też nasze pochodzenie łękowsko-ukraińskie, tak? Poza Marcinem. Wasze. Marcin jest entuzjastą tego typu klimatu, bo skończył filologię czeską, więc wpasował się idealnie w ten nasz klimat. Zresztą poznaliśmy się na konkursie piosenki słowiańskiej, Tak, więc to o czym świadczy, że wszyscy gdzieś tam czujemy te klimaty i przez to fusion, połączenie, to jest Fusion, tak
No myślę, że to ma super efekt i dlatego też Tak nam się ci wydaje. ludzie dziś przyjdą. Ale nie nam to Dla nas. oceniać. Tak jest, zobaczymy. Jeszcze w zespole jest Bogdan Wołoszczakiewicz, który jest od początku, wcześniej niż Ty, Marcin. Ale nie dotarł. No nie dotarł, A ja dziś nie dotarłem, dotarł, ja ale dotarłem, tak. wybaczamy mu. Wcześniej Wybaczamy niż mu. ja i wcześniej niż Demian. Tak jest, najwcześniej. Najwcześniej to byłaś ty w tym. Najwcześniej byłam ja i ja zadzwoniłam, to było dobre. Dzień dobry, z tej strony Oksana Terefenko. Czy ja rozmawiam z panem Bogdanem Wołoszczakiewiczem? Dzień dobry panie Bogdanie. Czy byłaby taka opcja, żebyśmy się spotkali tak no na piwo? Tak, na piwko i porozmawiali, bo ja wiem, że pan gra na gitarze. I wtedy poznałam Bodzia. Jak się z nim spotkałam, to od razu oczywiście przeszliśmy na ty, ale dziś mu wybaczamy, że nie jest z nami, bo czeka na narodziny swojej córeczki Olgi, więc trzymamy kciuki. Mamy Bodzio. kciuki i Bodzio. Trzymaj się chłopie i kobieto. Nie daj się. Nie daj się. Tak, czyli zarania zespołu zaczęliśmy od czerpania bezpośrednio z dorobku kultury, czyli właśnie z tekstów, które pochodziły z poezji ukraińskiej. Następnie staramy się cały czas odchodzić od czerpania bezpośrednio, a tylko pośrednio, w taki sposób, że piszemy własne teksty, piszemy własną muzykę, staramy się nie zapożyczać muzyki, nie zapożyczać tekstów z szeroko pojętego folkloru. Natomiast ostatnie piosenki, które zrobiliśmy, opierają się o utwory tradycyjne, o utwory ludowe, są nieco w naszym wykonaniu, to znaczy zwykle staramy się dopisać albo swoją zwrotkę, albo w jakiś sposób zinterpretować daną piosenkę, troszeczkę uwspółcześnić, także zależy od okresu naszej twórczości. Teraz będziemy się starali troszeczkę więcej tej tak zwanej ludowizny zaprząc do naszej muzyki. Ja tylko dodam też, że myślę to, że środowisko, w jakim się wychowywali, mimochodem może mniej lub bardziej świadomie szkoła się na brzmienie wokalu, na brzmienie instrumentali. No i plus nasze upodobania
muzycznych, muzyki popularnej, tak? Marcin jest fanem The Police, więc tutaj troszeczkę ta perkusja Tak? muzyczna. Tak? Nie wiedziałem o tym. Ja zawsze Nie, ale mówię, tak- że jak wypijesz. O, przepraszam. Ja zawsze byłem fanem Red Chili Peppers, więc może mamy troszeczkę bardziej dynamiczny bas. No, myślę, że tworzy to fajną całość, fajne połączenie. Jeszcze przed Tak. tym Nam to się podoba. Zgadzam się z Demczem, to prawda, to jest jakaś taki wspólny wynik tego wszystkiego, co słuchamy, no i to tak już się wykształciło trochę przez te 7 lat, 8, więc no. A wcześniej, zanim zaczęliśmy czerpać tak bezpośrednio z ludowizny, to zaczęliśmy pisać utwory też po polsku, bo tego nam też brakowało. Żeby osoby, które nas słuchają i nie znają łemkowskiego czy ukraińskiego, rozumiały, co gramy, ponieważ wszystkie teksty są oczywiście tłumaczone zawsze dla Marcina, żeby wiedział, co gra. Zresztą I o czym. Jozi Zbalin to był. Ale to był dla nas taki Nie, ważny to się krok, że zapraszamy. część tych utworów jest napisana po polsku i niektóre też są przetłumaczone przez Adama, który napisał i to jest fajnie, że się patrzy na tych ludzi i wszyscy rozumieją, więc to jest też dla nas ważne, aby utwory po polsku nadal w naszym zespole istniały. Wierzę w co wierzę i wolno mi powolnym zwykli mnie nazywać i do swojego prawa mam, chociażby mieli mnie przeklinać. Wierzę, że z ciebie mogłoby być zamiast ja coraz częściej ty. Bez było, ale jest i będzie, by w jednym równym stanąć. Wszędzie, w jednym wszędzie. Wierzę w to wierzę i wolno mi powolnym zwykli mnie nazywać i do swojego prawa mam, chociażby mieli mnie przeklinać. Wierzę, że siebie dobrze znam, że ja to ja za to głowę dam. Kim jestem pewnie ty wiesz lepiej, dziś kim naprawdę jesteś sam. Kim jesteś tam? Sam. Kim jesteś tam? Na twoje słowa ja rozczaruję cię, nie spoza czasu czemu tak to boli cię? Intryguje męczy cię. Czemu wciąż mam czuć się źle? Prawo nie zapomnieć, akceptować, zaakceptuj mnie. Wracamy teraz do ludowizny, ponieważ ja jakby ze swojego punktu widzenia powiem, zawsze było dla mnie niesamowite, jak się spotykaliśmy z Ukraińcami, z Łemkami, śpiewaliśmy utwory ludowe i okazywało się, że nie zawsze wiemy do końca, o czym one są. Nie zastanawiamy się, co śpiewamy na weselach, na tych spotkaniach, że część z tych utworów ludowych to są smutne bądź wesołe, a na przykład mają bardzo smutną melodię i to było dla mnie bardzo inspirujące i pomyśleliśmy, żeby może zaproponować naszej publiczności, czyli naszym odbiorcom jakby w mediach społecznościowych, żeby zaproponowali utwory ludowe, które chcieliby usłyszeć w wykonaniu kul, naszym kulbabowym. Takie utwory właśnie zebraliśmy z komentarzy i zaczęliśmy je pisać po swojemu, jakby tak jak my czujemy tę muzykę i tekst. I przy okazji pomyśleliśmy, że może napiszemy o tym prawdziwe historie i dopiszemy do tych ludowych historii coś od siebie. I tak na przykład powstał utwór Wills Bruce, prawdziwa historia Czarnomorec, którą napisaliśmy na pagórku w Żdyni przed Watrą z Bogdanem i z Adamem, siedząc pod namiotami jako pierwsi, którzy przybyli na Watrę. I to jest niesamowite, że jakby my, pisząc wcześniej utwory autorskie, mamy jakąś może lekkość, swobodę, żeby proponować
swoje prawdziwe historie w tych ludowych utworach. I to jest piękne, ponieważ skupiamy się również tutaj na tekście, a nie tylko na tej warstwie folklorystycznej pieśni ludowej, czy ukraińskiej, czy łamkowskiej. No i czekamy na propozycję Marcina, na propozycję właśnie prawdziwej historii na temat jakiejś polskiej ludowej piosenki. Więc Marcin, masz wyzwanie swoje. Nie wiem, czy się rzucamy ci. doczekać. Ale masz bana na Hej Sokoły. Dodam ciekawostkę odnośnie Żdyni, że Marcin przez kilka pierwszych lat członkowski w naszym zespole myślał, że Żdynia to jest Gdynia po Łemkowsku. Jakież było jego zaskoczenie, gdy się dowiedział, że to jednak zupełnie inny kierunek na mapie Polski. Ale to dlatego, że tam jeszcze nie graliśmy. Bo jakbyśmy grali, to może kiedyś tak. zagramy, to wtedy na własne oczy zobaczysz, że to nie jest Gdynia. To istnieje, naprawdę. Może wtedy nam Obiecuję. uwierzy. Czekam na ten moment. Na Na razie twoje dalej cele. wierzę, że to jest Gdynia. Oj, mamo, szczurowy ty, meni brzeme treba napady. Piano już stała від kochania, opimania. Nudy i problema je одна. Він посміхнувся, а там нема. Мав у краї, а я вдохла проти біда. Він зуби мав два. Вивів мене вартою, вивів мене вартою, вивів мене вартою. Dziś zagramy nowe utwory, nowe, stare. Tak naprawdę, bo też będziemy śpiewać właśnie dwa ludowe utwory, które my zaaranżowaliśmy po swojemu. Jeszcze z oryginalnym tekstem, ale cały czas piszemy, myślimy o tym, co moglibyśmy dopisać do tych historii. A tutaj po mojej prawej jest najlepszy pisarz tekstu, więc czekamy na propozycję. Ale piszemy różnie. Marcin, czekamy na Twój tekst, bo Damian napisał, Ty nie, ja też coś tam naszkrobałam, Adam pisał, o jeszcze Bodzio. Musicie się spotkać na górce w Gdyni. Czyli Przepraszam. podsumowując, dzisiaj będziemy grać ogólnie piosenki ze wszystkich okresów twórczości, znaczy od tych pierwszych, które zostały napisane, do tych, które zostały napisane w grudniu właściwie. Takiej bogatej playlisty jeszcze nie mieliśmy, także mam nadzieję, że się spodoba. I to jeszcze nie wszystko, bo pracujemy nad nowymi. Jesteśmy w trakcie pracy nad nowymi utworami, które jeszcze nie są gotowe, dlatego dzisiaj nie zagramy, ale myślę, że można się i w przyszłości Próbowaliśmy, ale nam nie wyszło. spodziewać. A potem znowu będziemy pracować nad kolejnymi nowymi utworami. Tak w koło Macieja. Tak w koło Macieja. Другу сторону від початку скоро йде вулицею літ. Несе вінець роки дівчат.
pracujemy nad kolejną płytą, prawda? Czy nie? Czy to jest tylko moje zdanie? Ja pracuję, ale wiem, że koledzy też, więc wiadomo. Pracujemy, będzie to coś nowego, coś innego, nie wiem, zdradzamy czy nie zdradzamy, Adam? Nie, Demciu. nie zdradzamy. Nie zdradzamy, będzie coś nowego. Pracujemy nad nowym materiałem, będziemy go grać, będziemy go nagrywać. Jeszcze nie wiemy, czy wydamy go w formie fizycznej, Dokładnie. czy Będziemy puścimy streamować. Go, tak, puścimy go na streaming. To się okaże, na razie musimy go napisać i nagrać. A potem zobaczymy. Ale pracujemy. Pracujemy, spotykamy się częściej, teraz dzieci nam podrosły, więc jest łatwiej trochę, ale będą następne, więc no będą trudności, ale... Tak? No Bodzia. No Bodzia. Aha, okej. Ja była wykazał, ja nocyła nasi kołoi pusto. Nasi komory było prosto, u naszej komory było prosto. Był i ja była, ty kazał, ja nosyła nasze dni, koniec boso. Był i ja była, ty kazał, ja nosyła nasze dni, koniec boso. Był i ja była, ty kazał, ja nosyła nasze dni, koniec boso. Czy lubimy bardziej koncerty w plenerze czy w klubie? Nie ma prostej odpowiedzi na to pytanie. Po prostu musimy się dobrze słyszeć i to jest najważniejsze. Wydaje mi się, że to jest kwestia mocno indywidualna, nie? Jakby- To też. Czy ktoś bardziej Na lubi pewno- grać w plenerze, czy w klubie? Na pewno w klubie dotychczas, jak mówię, z perspektywy doświadczenia w klubabie, fajne jest to, że mamy jakby taki bardziej bezpośredni kontakt z publicznością. Jesteśmy wcześniejsi w gronie, jest nas, i ograniczają nas metry kwadratowe i to jest fajne, aczkolwiek plenery już są rewelacyjne. W obecnych czasach w ogóle jest fajnie grać. Dla kogo? Prawda. Raz nas dokrywamy, zglądamy samomosty. Na wodnym krótkim czarku rozwije sianie wir. To prawie nenawiściu i o nią mononosty. Breliu do naczynia i ponad ty nas był. Mam weselę puszczu, że nisza jednorocha, że na rozpuszczu stanesz i widzę zawsze sam. Jak będziesz teperwomi, największą worocha, jak worok ty podają, to zatrudnej pan. No to się teraz dzieje. Na pewno wdrożenie w tę kulturę, no to było to było coś ciekawego, ciekawe w ogóle doświadczenie, bo tak naprawdę nie było mi to dane wcześniej, a po miesiącu pierwszych prób graliśmy już koncert w Ługach na Watrze i dopiero wtedy zauważyłem, jak właśnie integruje się ta społeczność tutaj. To był dla mnie taki szok kulturowy, że
Tego nie doświadczymy wśród Polaków tak naprawdę. Także ja bardzo się cieszę, że mogłem stać się jakby częścią tego środowiska. My się też cieszymy. My też cieszymy. I wydaje mi się, że to jest kwestia mniejszości i wydaje mi się, że polska mniejszość na przykład w Kanadzie też się potrafi tak integrować. Mi się wydaje. Polonia. Tak jest. Przede wszystkim właśnie zaskoczył mnie to tańczenie w parze do muzyki rockowej. Tak, to było coś nowego. No i te pieśni przy ognisku, że wszyscy po prostu nagle jednoczą się, śpiewają wspólnie. A ja nie mogę, bo nie umiem. Ale możesz grać na instrumencie. Tak, ale mogę się dołączyć tak, grając na instrumencie. Zawtra na objawie, na klapy, stawki z wizu dla was najkraszczy. Budę, partnerów, telewizor. Na zawtra na oprawie, na klapy, stawki z wizu dla was najkraszczy. Budę, partnerom, telewizor. Telewizor. Bardzo częstym pytaniem jest ogólnie, czy najpierw powstaje muzyka, czy najpierw powstaje tekst. No i to jest różnie, bo na przykład na samym początku, jak przychodziłam z jakimś pomysłem, na samym jak zakładałam zespół, to najpierw przychodziłam z tekstem, no bo to była poezja, więc jakby muzykę do tego, albo napisałam melodię do tego tekstu i panowie próbowali coś do tego improwizować. Opowiadam, o czym jest ten utwór i co by było fajnie uzyskać. Teraz tak naprawdę jest różnie. Czasami Adam wymyśli melodię, czasami Demian, którą bardzo staram się zmieniać, ale pilnują tego, żeby to było, ale też są otwarci na moje propozycje, ale szczerze mi powiedzą, jeżeli coś po prostu nie jest dobra ocena, to co ja napisałam jest lepsze. No ja też muszę im ufać, oczywiście sfochuję się 14 razy, ale w końcu śpiewam tak jak podpowiadają i liczę się z ich zdaniem jako wokalistka, bo są muzykami i to jest ważne i staram się pilnować z tymi swoimi obrażeniami. Czasami jest tak, że mamy jakiś pomysł i nie możemy tego rozwijać. Z różnych stron po prostu podchodzimy. Najpierw mamy tekst, albo najpierw mamy muzykę. Albo bębny najpierw. Albo mamy najpierw Tak, bębny. mamy tak czasami. Na pewno tekst, jeżeli się wychodzi z tekstów, determinuje jakby klimat, który chcemy pójść. Tak. A jak mamy samą muzykę, no to tu już mamy jakąś dynamikę, do którego trzeba też ten tekst dopasować. Więc wszystko zależy od sytuacji tak naprawdę. Ważną sprawą jest jeszcze to, że proces twórczy nigdy nie wygląda u nas w ten sposób, że ktoś przychodzi z kompletną piosenką, z partyturą, partym dla wszystkich instrumentów. To nam się nie zdarzyło, mam nadzieję, że się nigdy nie zdarzy. To znaczy pomysł może być bardziej lub mniej kompletny, natomiast jakby kształt ostateczny zawsze należy do całego zespołu. Nigdy, wydaje mi się, że nigdy nie jest narzucane zdanie i próbujemy wypracować jakiś wspólny. To jest unikatowe w naszej współpracy, mi się wydaje. Wcześniej nie miałem takiego zgranego zespołu, że każdy miał zdanie i każdy po prostu nigdy tutaj w klubami nie powiedział mi, słuchaj, nie będziesz tego grał. Nie. Jak na woli poczynaje ktoś.
Dużo jest takich utworów, które przeszły Totalną. diametralną metamorfozę. Bardzo, No bardzo. nawet od czasu nagrania płyty, jak już materiał był skończony, to do dzisiejszego dnia mamy parę utworów totalnie zmienionych. Więc to ciągle jest taki proces, który się nie ma końca. Muzyka rośnie z człowiekiem. Dojrzewasz. Tak, Do pewnych czasem z rzeczy, do wiekiem. pewnych rzeczy dojrzewasz. Niesamowite było to, jak nagraliśmy ostatni utwór na płycie, a już pierwszy byśmy nagrali totalnie Tak, inaczej. słuchasz swoich nagrań sprzed 10 lat i myślisz sobie... Tak mają wszyscy. Jak ja słucham płyty pierwszy, inaczej bym to zaśpiewała, a to inaczej bym zrobiła, to też. Tak jest, ale to chyba o to chodzi, bo jakby to znaczy, że się rozwijamy, to znaczy, że poznajemy inne rzeczy, czerpiemy z wielu źródeł i przez to też mamy kolejne pomysły, no, które realizujemy już na innych utworach, albo przerabiamy tamte, ale to już jakby zostaje na koncertach, więc myślę, że dziś też słuchacze usłyszą utwory z pierwszej płyty, które brzmią już inaczej, więc taka niespodzianka, myślę, że będzie parę takich utworów. Chodźcie, nie wstydźcie się. Tak jest, zapraszam, stolik po lewej stronie, cały parapet. Zapraszam, cały parapet, proszę, śmiało. Dima, widzę cię, po prostu bardzo dobrze widzę. Zapraszam. Tak jest, Tania, ty nie możesz dziś siedzieć. Zapraszam. Tekla, wiem, że ty gasz, widzę. Daniel. U naszej komory było żyto, u naszej komory było żyto. Ty był i ja była, ty kazał, ja nosiła, że to do życia. Ty był i ja była, ty kazał, ja nosiła, że to do życia. U naszej komory była reczka, u naszej komory była reczka. Ty był i ja była, ty kazał, ja nosiła reczkę do heszka. Wszyscy! Ty był i ja była, ty kazał, ja nosiła reczkę do heszka. Tak jest! Następne bude stało! W stosunku do tego, jaka Krubawa była 10 lat temu, myślę, że to jest dużo bardziej dojrzały zespół, bo my jesteśmy dużo bardziej dojrzali. Doświadczeni, ograni, zintegrowani. Bardziej stonowani. Gramy lepiej i piszemy lepiej. Tak. Dotarliśmy się. To też jest ważne, że w zespole są różne osobowości, nie tylko muzyczne, ale ogólnie takie, jeśli chodzi o charakter. I naprawdę można powiedzieć, że gdzieś tam się dotarliśmy, jest jakiś taki spokój, jakby większa swoboda tego, co się mówimy, jak się wobec siebie zachowujemy i jest łatwiej po prostu współpracować i możemy tę energię, którą kiedyś się traciło na jakieś nieporozumienia, przełożyć na energię na próbach, na to, żeby tworzyć nowy repertuar i to jest chyba ważne, żeby jakby, wiem, że w różnych zespołach są różne problemy, ale da się je przezwyciężyć i da się dogadać, tylko trzeba mocno chcieć. I uważam, że gdzieś tam nas uratowało to, że priorytetem było granie i muzyka, a nie to, kto ma rację. I jest super, aż się wzruszyła.